Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн, общество ӗҫӗ-хӗлӗнче чылай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева Хисеп орденӗпе чысланӑ. Асӑннӑ указа вӑл ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев хисеп орденне илмешкӗн тава тивӗҫлӗ пулни ҫав Раҫҫей Президенчӗн Владимир Владимирович Путин указӗпе ҫав пысӑк паллӑ наградӑна илни пирӗншӗн питӗ лайӑх хыпар. Ну кунта ӗнтӗ мӗн каламалла, савӑнӑҫӗ пур. Кунта хакӗ, самай хакӗ, ман шутпа, Чӑваш Енче паянхи куна мӗн аталанса пырать, мӗнле паллӑ ӗҫсем пулса пынине хаклани. Хамран, хамран каласшӑн, мана питӗ килӗшет юлашки вӑхӑтра ҫав социаллӑ, социаллӑ ӗҫсем Чӑваш Енче ҫамрӑксемпе, ваттисемпе, ача-пӑчасемпе пулса пыракан ӗҫсене.